Noah Tila Helamboi Baite in asa. Ina vetsah u toh kilhonin abana dingin call ana pick up kit taute. Hello. Hello, Mangboi Haokip he. Na dam dam na Merina? Henge, ka dam uve. Hoilai a pat na ham? Khongsai jang kan bol, oh, kan bol. Chuti na kile lou lai na? Avat jep me. Oh, asao chana chu phai. Potdoh le chun na umna lang kona nin geldoh, nin geldoh lou kihel lou ahi tan na. Aphai, phai. Ahile, ipi la ham o hin seipeh o. Vat, choya dia lom ta ikhat album Lonngai Nengtong Thang in asah na Tuni Lhangkai khu na. Tuni Lhangkai. Ti khu ka tei lhen. Tuni Lhangkai Lonngai Ning a hi kai he. Tuni Lhangkai. Thingnu jo hile kilom bou o. In lo. Tuni Lhum Loi o long je ta Tuni Lhangkai e. Khat um ve. Tuni Lhum Loi. Lonngai Nengtong Thang in asah na. Henge, henge, kong hol thei, kana hol ding. Ahile, hiche la hi angai dinga mi na dei lhen ama le hin sei o. Angai dia kan dei lhen, hilai Khongsai veng a ka houbung mite ho na. Ka veng sung mite ho, chukit le, KCC Pastor, Pastor Jamthang Misao le insung mite na, ama jong da le, la dei lhen, request bol a pon pho na ma ngai dang kan dei lhen na. Aban le eiho nam sunga nampi lamkai ho, hou lamkai ho na. Chukit le ISTV la dei lhen ngai jouse ngai dang kan dei lhen e. Kipa um e. An, ala chang hin ipi a ko a, ala chang hi, ta chu ka sa thei lou ang chu eiho nampi, eiho Kuki nam mite, iti sei da, i khantou lou dan ho, mi khuchan gei ta eiho, i chan iti sei da, mi phah lou dan ho, la sa ho na chu khu po ne, am min ji a chu, oh, nam lamkai ho chu ngai hen lang hin le thang, i gel kho tu ham ti thu he. Ai, adi na, mi khat hin la a hin ngai, a hin dei lhen ti ngai le. Ipi ham khat ji a chu hung kidei lhen ahi ji a chu, ji jong chu kan doh tha hi na. Kei jong ka ngai le, a la dan khoi vet na le, pu ne num ta na, nam lamkai ho, hou lamkai ho, Pastor, Evangelist, Reverend ni ho, jong ngai hen lang hi le. Isan nampi ta huk so ke ya chu na. Nge. Ahi, pam be se jing a ji chu amo lamkai ho, amo chunga kingam ahi na mipi jouse. Na chu na. Amo kong tol hi vin, hoi ta ei pu ga kai theina ding u chu kidei so ke ahi na. Amo jong hat uvin tin, hang jing uvin tin, hung machal jing u hen na. Nang le, nangni toh pang neng ngai dan kan dei hen e o. Nge, kipa um behseh jeng e. Mi vangpha kahi ve kei. Ei jong le, angai dia ni hin dei hen tau la, la chu vet ding kal ka tha nom he jeng e. Kei jong ka vet nom ba ta. I ngai khom di me ve. Nge, nge, na ve khom pei tau. Ale kipa um e o mang. Kipa um e. Ale. Tuna bana dingin, Lun Ngai Ning in asa, Tuni Lhum Loi ti chu ana ve khom tau hite. Tuni lhang kei kon cha ahitai, nam mite lunggil in gel ute, nampi dia chamlhatna, zalenna kol ni nou sona ding. Longdel a jai la ngai, oi khoma lenna ding, chungmang pan hin hei o, zalenna kipana, sona la vahchoina oina ding. Nampi dia zalen kol ni, hung so o ka nam a ding, vahchoi la kisa khom intin, nam khankho kisut khom hen, o iti anom ta den, nam pon la kikhai sang ding, sona la han la sa a, meipum khat i son khom diu. Nam lun lai gal hangsan, nam mite thisan in, lhang asam ngai ute, vai gei ding gel poute, nam dang ten gei na bu, jon gam ta. Chan le vou, chan na ding, vaihomna chom angai, chungmang pa bel utin, zalenna del ute, i so diu, i mu diu, chamlhatna. Nampi dia zalen kol ni, hung so o ka nam a ding, vahchoi la ki chang ei, tin nop gol nop kibol hen. Lasan lamin khut beh gin kithong jong le, gam tum neilou ihi bouve ka nam mite. Jat dangte tol laiya achul jou tai. Ngailut pheiphung sonkhom in, kipung khenna peilha in, songpi songcha kibang le dei a um. Nampi dia zalen kol ni, hung so o ka nam ma din, vahchoi la kisa khom intin, nam khankho kisut khom hen. O iti anom tadem, nam pon lap kikhai sang ding, jona la han la sa a, pheiphung khat ison khom ding. Nampi dia zalen kol ni, hung so ka nam ma din, vahchoi la kisa khom intin, nam khankho kisut khom hen. O iti anom tadem, nam pon lap kikhai sang ding, jona la han la sa a, pheiphung khat ison khom ding. Tuni Lhumloi ti la ina vetchai u toh kilhonin abana ding call na pick up kit tau hite. Hello. Hello. Hello, ISTV Kuki program la deilhen ahi e. Kipa me. Kipa me. Ka nam kan bol doh e. Ana la bol doh jeh chu na min le na khomin hin seipeh uvo. Komna chu ahile Kangpokpi a koma na. Na ja lou ham? Ka ja ham chu. Na min la, na min la. Ka min hi Paomilen Gangte kahi. Oh. Ahile, ipi la ina vet khom diu le, ina ngai khom diu a na hin deilhen nom ham? Lunngai Neng in asa Hepa Insung Maicham ti chu ka ngai nom a han deilhen chu. Chula chu hung kideilhen ta ana. So, nom na sa lou ding ahile, la chom khat in lhen beh kit diu ham? Lunngai Neng sa mama adang tahsan chate chu la. Ahi thei e chi vang chu. Ahi thei e. Chu teni chu ka ngai nom a. Kan sotna pat na, kan bol je. January a pat na ka bol le. Kichang lou mong mong lou. January a pat na nan bol a, July a na chan na. Hi ha. January la chu ka bol le, ka chan lel phat na chu ka nga a kiti a, nikho chu Monday hi chen la ka na sumil kiti a, phat kile tel ka gel doh kiti a. Ka gel doh phat kan bol kiti le. Chang lou mo, tu in ka on jo ka dak. ISTV a kin chen teng le nang hi prize pe ding ahi. No, tabang hi tia program ngailu nom ji uva hi, i program jong hi hung khangtou ding jong tahsan um in na. Kipa um jing in no, nahung pon tho uvin, nahung machal lheh jing uvin. La hi koi koi ngai dinga nahin deilhen ham, ahilou ahile, nachanga nangai nom jeng ham? Cha, la ahile, Kangpokpi a police gate, police station chu nahe chu la na. Hiche ga kom jep ma chu tribal hotel khat um ve to. Paoneo ho jong hung jap jap ji ve ta. Hiche keiho bol hi a. Oh. Hiche a um kachate ho, chinu ho, anu, chule Kangpokpi keiho, chenna momo chu Saron ve hi a. Themcha le aloipa, amani jong angai nom a. Kan deilhen chu. Ahile, thu chom khat nan dong kit leng. Ha. Anju chun Lunngaineng Touthang hi, la hi na chu nan deilhen chu. Chule, ahung kideilhen ta jeh a chu nangin, ahung kideilhen sa ahi ta jeh a chu, achom khat kan ti kit ahile, ama nan deilhen kit in na. Ama chu kan deilhen kit in na. China vetsah chu, Lunngaineng Touthang nang, na ngaisang na neo khat um ding le kilom kasa in na. Ama chungchang ahilou le ama na ngailutna, na ngaisang na, themkhat in seipeh tauvin. Ama ahina jong chu imacha jong kahet jong um deh lou, ahivanga hi, ama ala sa ahi dia, hepa insung maicham ahin sah pat na ahina tah kaga ve le, a-om a, ka ngainom a, tia da. Ama la sa hi ka mo ngai nom nom a, ahina ta ka vet ji le. Imi cha ama hina mong mong chu ka het di lou. A la sa na ko na ko chu a. Oh. Ana tua dei, tua na hin deilhen di pen chu ipi ti dei le la min chu. Ha. Tahsan Chate na chu na la chu. Tahsan Chate. Ahile Tahsan Chate la kona hi ipi na mudoh am, na hin seipeh uvo. Ha. Tahsan Chate ti la kona hi na. Ipi tabang, ti le kihilna thei, leiset mihem hinkho dinga ipi tabang mudohna na nei am na hin seipeh uvo. Ka ha la thei. Oh. Tua la nan deilhen pen hi le na. Tahsan Chate ti la a kona hi nangin kihilna thei lou a le eiho society a khantopi thei la, la chang khat le ni nan sei thei ding ham ka ti ham. Khonunga dinga, vangam ga i khatna dinga chu ga i gel le. Eiho dinga hung kitilkhouna hi dan ti hi ka gel. Phat mantam tah nan sulutna, kum keh jen nan sulutna, la nan deilhen ahi jeh a keinin jong doh thei chan kan doh hon ahi na. Aban hiche la hin deilhen ding jong chu, vetnom jong um mama jing tai na. Vetnom mama. Ajeh chu pontho tah na hin bol ahi jeh chun, einong manlu tah chu kivetnom ahi na. Hijeh chun, ikihoulim hi nom thei in, hijongle na la deilhen chu ana ve tau hite o. He, kipa. Tuna bana ding Lunngai Ningtou Thang ana sah, Tahsan Chate ti chu ana ve khom tau hite. Tahsan chate kigel phau hite, ni nunung lam chu ahitai. Christa toh kichamna nanei hinam, alenggam kehlen dia sol nahi lou ham? Koi ham cross kiput a kanung hin jui ding chu, i Pakaiyin mi ahol e. Nanei le gou sum le pai ho sangin, Pakaiyin lhagao mang ding ho khoh asa jo. Leiset thil a boi jing lai nahi, nahinkho huhhing jou ponte. Naboipi ding thil khoh khat aum, alenggam kehlen dia sol nahi lou ham? Koi ham cross kiput a kanung hin jui ding chu, i Pakaiyin mi ahol e. Nanei le gou sum le pai ho sangin, Pakaiyin lhagao mang ding ho khoh asa jo. Mihem hinan lhasam ni aum, eithahatsa diu aumna. Lei hinkho chomcha inei sung hin, alenggam kehlen dia sol ihiuve. Koi ham cross kiput a kanung hin jui ding chu, i Pakaiyin mi ahol e. Nanei le gou sum le pai ho Khantothang in asa Tahsan Chate ti la ina vechai tauvin, abana ding call na pick up kit taute. Hello. Chi la dei khen khat kahin bol nom e. Amasa tadi in namin le nakhom in hin sei o. Amasa tadi in namin le nakhom in hin seipeh uvo. Ka umna hile, Game Village. Namin? Kamin Neneo. Oh. Nu Neneo. Nu Neneo in tunia na phat man tamtah nahin sulut na phone nahin bol hi ipi la nahin ngainom ahitam? Hei khat album a na album min chu na. O Kalon Hi ti a khat. O He Anai ti la na. Chu kahin dei lhen nom chu. Koi sah dan ham? Ei khat, Vanneihoi le Mangching. Chi hi. No mo sa hin lang heno, achom khat in nei lhen pi kit diu ha. Chi la chu keiho hin ka nei lou dan u hi. Ha? No mo sa hin lang na. La ngai tamtah jong um nan, hichi la chu ka nei lou jiuvin, achom khat in nei lhen pi vo. Album min jong um lou ham? Um lou dan hi o hin, um lou dan hi na. Aum pen pen khat nahin seipeh uvo la ngai ta. Um pen pen dan ka het lou ya, Bluetooth na chom hi chu. YouTube ma. Chu chu, album ho hi na hen nu. Amon office a ahin pe lut lou vale keihon lhana ding right hi ka nei lou hi in na. Oh, hi ham. Tun, eimi gospel tah tah, love song tah tah, la sa them tamtah um in na. Ga sei ding in, Thingnu ho jong um in, Jenny, Hoineilam kiti ho hi. Ahi lou le na. Tamtah um in na, Lungngainei. Chu chom lou vale na. I khat, Lungngainei in asa na. Insung maicham ti te chu. Chi jong chung kidei lhen kit ta. Kidei lhen ta. Ai le, chi ka dei lhen deu. Hoineilam ma jong um a, na, Jenny a jong um a. Thingnu a jong um a. Hoi. Ala si kicham kihe lou. Ahile, heno, nang hi Game Village a kon hin, keiho jong phai um, keiho kinai cha hi, ilunggel jong kibang ding ahin. La khat na, ilunggel jong kibang ding ahin na. Naicha cha um hi jiuvin. La khat keihon hin deilhen kating hin lha jing uleng na ngainom ding katahsan uvin. Hiti jo chu kan bol diu tam hile. Nge chang ka ko he. Chu chu le. Angai dinga mi na deilhen pe ho sei. A ko he. Angai dinga mi na deilhen diu chu hin sei o he. Ngai dinga chu na. Ka deilhen nom um na chu. Hin sei o chu chu. Khat. Sasa bini bana. Ho hoi te. Hat boy te na. To ho kibeng a. Thanglal te to. Amaho, game le sa le na. Ngamjakai te. Khat. Hahat te. Paokam te. Hijat ngai dinga kahin deilhen ahi. Pao me. Nommo na sa hin lang he, nu na hin deilhen ho jouse, aum lou tabang ngan chai lou le, kideilhen sa ho ahi in na. Ana hin deu hin nang aban kit jong le, hoi tan hung kigong in nang, la ngai tah tah hin deilhen nang. Ai, nge, nge, ko he, a khat te te pen tha lou chu na. Ale. Ana ve khom tau ti ale. Ai, nge, nge, la la. Tuna bana ding la chu ana ve khom tau hite. Lei le vana vaihom nang bou, semte lapa tuni geiya, chitin namtin leng le lal ho, aboncha nangma thu noiya um. Mol le lhang le, dam le phaicham, theina hu nei, ganhing namkim ho, ni le lha le, go le dai ho, na loupina mitin neina phung jing ui. Aletna le alalna ho, atepi bei Pathen dang toh. Samphong leute, o sang tah in, hepina adim. Achapa chang khat eihin sotpi jiu. Samphong leute, oh, oh, amin loupi. Aletna le alalna ho, atepi bei Pathen dang toh. Samphong leute, aw sang tah in, Pathen dih chu ama bou ahi. Oh, Aletna le alalna ho, atepi bei Pathen dang toh. Samphong leute, aw sang tah in, Pathen dih chu ama bou ahi. La ngaitah khat in vetsah u toh kilhonin, abana ding call na pick up kit tau hite. Hello, ISTV Kuki program la deilhen ahi e. Oh, kipa me, kan hol hol na, tang sara kong ken he la, khat kan deilhen nom he. Amasa tah din na min le na khomin nahin seipeh uvo. Oh, ka min hi le Sulun hi ana. Ka umna hi le, Kangpokpi ward number 9 na. Hello. Ka ja hon e. Ai le, la min chin seipeh ngal lo, ngal lo me. Hello. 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 Ka umna hi le Kangpokpi ward number 9 na. Ipi la nahin deilhen nom ham ahile. Lhingjou Jam in asa. O ka nao boinu, ti te la sa ko me asan ta ve. O ka nao boinu. Lhingjou Jam in asa. O, Tan boinu ti asa te ko he no, keiman ka nu ka ngai pen e tia volume 2 a ko. Volume 2 hi um lou dan hi. Ha? Volume 2 hi um lou dan hi, 1 bou um. Oho, um lou na. An pi lut nai lou dan hi. Hello, ISTV a hung kilha khat. Ka mu kha chu tia chu. Album min chu na sei tong le khat ve. Keiman ka nu ka ngai pen e tia volume 2 ve ta, vol 2 ve ta. Oh, keiman ka nu ka ngai pen e. Henge le, hin ve ving ka ting i ham tia hung lou a le Lhingjou Jam a la pen pen khat na hin lhapi ving a. Ha? I ham ti hiam khat na la chu. Hol thei chen hol ka ti ving, ka mu lou vai le, Lhingjou Jam la mama, khat pen pen nan lhapi ving e o. Lhingjou Jam la nan lha vai le na. Keiman ka nu ka ngai pen e ti te hun lha jeng to na le. Ole, ole. Enge. Ai vang ka dei chu le, ka sei te chu ka dei ya na. Chu ka, i chung chu ka hin hol diu chu. Ai vang chu hiam tia kan mu lou vai le to na second choice pen chu ka hin lha diu hin na. Ahile, angai dinga mi na deilhen nom a le hin sei o. Angai dinga ka deilhen nom chu le ta ka loi, ka umkhompi pa, ka loi pa, Jen Haokip na. Nursing assistant, nurse, Jen Haokip ni ja. Chule Kangpokpi a ka nulam pa, Hegin te, le insung mite to, keiho, keiho insung mite to na. Ka houbung mite, abon ngai ding kan theng e o. Ole, kipa um e, angai dinga na deilhen hong chu mi vangpha tah ahiuvin, Lhingjou Jam in asa tim tah, mi melhoi tah ahin na. Hijeh chun vet ding kal ngal a lomin, ana ve khom tau hite ole. Ha? La chu ana ve khom tau hite ole nung. Ole, kipa um e, kipa um e. Tuna bana ding Lhingjou Jam la chu ana ve khom tau hite. Papan kei ei lungset ne. Keiman athu ka ngai jing le, Pakai nangin nei pha thei ding hi. Ngai in ka tao ji e. Pakai nangin kei nei lungset ne. Keiman ka nu ka ngai pen e. Sana le song man tam i sa ni tam jong le, ka nu aman atam pen e. Aman kei ei lungset ne. Heno nei ngailutna ka laicha gejin mil ponge. Na lai gil ga hin na thu nel nel ponge. Insung maicham a nei na hil jing na ho, ka lunglai jalang jing hen. Heno nangin kei nei lungset ne. Keiman ka nu ka ngai pen e. Sana le song man tam i sa ni tam jong le, ka nu aman atam pen e. Aman kei ei lungset ne. Keiman ka nu ka ngai pen e. Sana le song man tam i sa ni tam jong le, ka nu aman atam pen e. Aman kei ei lungset ne. Lhingjou Jam la ina vetchai u toh kilhonin, abana dingin call na pick up kit taute. Hello. Hello. Hello, ISTV Kuki Program na deilhen ahi. La khat kan deilhen nom e. Na umna toh na min ho amasapen in seipeh vo. Kangpokpi District, Songtun a ka um ahi, Lalun Kilian ka hi. Je Songtun na. A la ti le na. Phaimei lam na sa. Kei laijon, nang laijon, ong na lai am? Ange, ong e. Ong na lai. Nang a dinga na khet dan ong e. Ha? Nang a dinga na khet dan hi, ong hoi sel e. Ka chan kha yo lo, atuna ka hin chan, hung chan he na. Ahile, angai dinga mi na deilhen um a nin sei o. Ha? Angai dinga na deilhen. Angai dinga na ngai ding ho ho. Hiai le. Chu ho insung mi toh na. Kangpokpi a um. Ni Kim Cha. Hinla Lalminlun Misao, GSP. Kangpokpi veng kha a um na. Tin le apa, anu. Tin le, ni hoi va. Lalboi Khongsai, Kangpokpi Ward number 3 na. Ama le aloinu Nengching. Pu Ngulneithang Khongsai. Kangpokpi Kipgen veng a um. Thingjahat, Thouvum. Vahbem, Kipgen. Amo cheng le na. Haokip veng a um Thanglalching le aloinu in. ana vet diu, ana ngai diu a kahin khen ahi. Ale, ipi jeh pen a la tamtah hijat um nan jong, hiche la hi nan deilhen tum a ham? Hiche la hi ipi ham, ama jong ahung phaodoh na hin tin na. Ahile, a la a hi, a aw toh kitoh in tin. Ipi ham ngailutna khat, ngainomna khat. Ipi ham nam la jong ga hi kit le, ipi jong la jong hi. Ngai jong hi ngai kasah mong mong chu. Ahile la hi, nam la hi toh kilhonin. Ana ngai jouse, chutah le, eiho nam sung kipumkhatna hi in tin, nomtah in la hi ana vekhom tau, te o ahile. Ei, khom tau. Tuna bana ding Hoineilam in asah, Nang Laijon, Kei Laijon ti chu ana vekhom tau hite. Nang laijon kei, kei laijon nang. Chung Pathen ka gamsung hin hei khom o. Sanga situi nu bang vei khom de. A gam mang thing panga pal khom de. Hei a sang gam lei pa bang pa khom tau te. Nang laijon kei, kei laijon nang, o kikhen thei lou ding. Samgi bang a kan go, lhalka bang a kan go. Ngol lai hin ko pai lou tin, o ka laijon pang khom tau hite. Ngol lai hin ko pai lou tin, o ka laijon ding khom tau hite. Tuna i pu i pa te lamtol khat na hei khom in, kan khu nun khu a jui un, tua i ti hitam o, situi nu bang long khom tau hite. Chung Pathen tunsa Kuki nam eihiu. Nam dang ten ei nuisat gam tauve. Na ngai ngam hinam o, o laijon. Hei ka laijon lung hin gel kei mo. Nang laijon kei, kei laijon nang, o kikhen thei lou ding. Samgi bang a kan go, lhalka bang a kan go. Ngol lai hin ko pai lou tin, o ka laijon pang khom tau hite. Ngol lai hin ko pai lou tin, o ka laijon ding khom tau hite. Nam khankho ding gelna a, hinkho ana mon lem ho. I haimil diu hitai mo, zalenna ding anga un, zalen ni ding lung oi tauvinte. Nang lai jon, kei lai jon ti, Hoineilam in asa, ina vetsah u toh kilhonin, abana ding call nei pick up kit taute. Hello. Hello. ISTV la deilhen ahi. Hello. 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 ISTV Kuki program la deilhen ahi e. Oh, kei kamin Thangboi Kilong, Leimakhong a kona kahin bol ahi. Hinge, okay, kinga la Vangnei Tangpa. Tunia ding a ipi la ivet khom diu ham o, hin sei. Lamneilhing le Thennun asa. Jona tia asa hon chu na. Chu kahin deilhen nom e. Album min la. Dingbet in. Dingbet. Very good. Kicheh set jing e. Full mark mu thei kham set na hi e. Ahile, angai dinga mi na deilhen diu ho chu hin sei o. Leimakhong a um Pu Ngolthong Haokip le insung mite, chule Leimakhong mama um Sijolneng le insung mite, chule NC Phai a um kanu lampa Thangneo Khongsai, ama ngai dinga hung kahin deilhen in, chule Leimakhong a um Pu Seigin Chongloi le insung mite na. Na jao hon nai mo? Nge, nge, ka jao e, ka jao e. Oh. Kei chu na jao hon lou tam kati chu. Hoiya, nang lunglut tah ka ngai hon hi, ngai nom ji va. Chule, Pu Janthang Baite le insung mite na. Chule, SL Baite le insung mite, amaho cheng ngai da chu kahin lhen ahi. Hinge, angai dinga mi na hin deilhen ho chu kahin ngai peh le. Sijolneng kiti khat hung jao in ahile. Sijolneng chu mu nom um mama jing ji chu ho, gul lai a ga sei dinga Sijolneng hi nungah a melhoi tah in ana kisei. A melhoi na kithang na. Ijeh chu mang chu melhoi ti ham tia hi kihong hin, keini hung kana lungkhampi hin tai na. Kei jong kana kinep thim. Ei, vang ma chu nungah na hi lou ding chu khat hi ka koma pa dinga hi dip cha ma um e. Kei ka dip cha ta. Ama hi a te lang thi mai ta le vang a hoi na lai ahi. Oh, evergreen ti ho chu na. Hoi na lai. Tabang mi chu kikha na hi. Sijolneng hi ja chu evergreen na hi na. Hoi, ama jong lai ngai, nom tah na ngai din kin, atum bia kahin deilhen chu hi. Sijolneng nan ti la chan mai na kiho mama jing ta ni ji. Hi jong la vangset um tah in ama chu. Lunggel tah na bang tapon, lungneo hih na na. Ko, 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 ko. Ahile, World Cup na team ho hing hing ahi nam ipi ti am? Ka ti ngam tave. Tu World Cup hi ipi ti tai mo, mi kineppi jouse hi ti thi gam gam tave. Tua hi mipi jouse kineppi ding khat, country khat Brazil te hin, amaho hi ipi hung ti diu ham bang hi khen ahi poi. Keiho hin Brazil ka panpi kit u ta hi. Ei, chu mi u tua last na mi u si kinep hi mo bo ta. Na panpi lang a hat lou a le Brazil te chu na panpi da thei le. A jo na din va chu na. Chong chu na panpi na khat hi ve. Ngai ta chu ka gel tin ta. Mi tamtah lhilun na hi na tu chung World Cup hi, YouTube ho ahilou ahile, WhatsApp a video kisend tol che ven ahile, chapang kap ma hai thei lou jam khat jong kimu in na, pon a um mama jeng in. Ei jong, amo ling ho kihen ang le, kinu chu chu na, livel, ahen na kikap jeng ding ahi na. Ahivangin, a kipon a le vang na upai um chom lou hin. Ei bai lou, ju ham Brazil a chang phat kingai phat kin u hitin. Argentina te thi vang chu ken ong charum khat a kap pon na hin. Argentina te thi chu, kei a dinga, a kichaina, World Cup kichaina ka kilah ta chu, thenga. Henge, hepa kihoulim le nom in, na la deilhen chu na vekhom tau te a. Henge, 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 kipa me na. Kipa me. Tuna bana dingin Thingnu toh Lamneilhing ana sah Jona ti chu ana vekhom tau hite. Jona, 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 Nineveh khopia chen lang, a khopi demna thu ka lhangsam ta. Inla, Akou kit tai leiset chunga. Tui khang lim laiya, mipi jouse chu tohna a lhung ta. Chun Jonan keima, leiset sempa Pakai, ging jing jing chu kahi ati. Ni thum lampia Jonan asamkai thil hung lhung ding, Nineveh leng le lal mipi jouse, kaute pon kisil in ataovun, Pakai in alung ahei tai. Tui khang lim laiya, mipi jouse chu tohna a lhung ta. Chun Jonan